Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nkauj muam txhua leej txhua tus, kuv cov MC txhua txhua tus na. Lub caij no ces rov qab yog lub caij peb ua qoob ua loo lub caij cog cog liaj lawm na. Hnub no pauv lawv ob peb tug zog tuaj cog liaj os. Lawv cov liaj lawv ua ntxov, lub caij no ces yog ua li peb cov no ces yog ua lig los yog lawm na. Cov ua ntxov ces lawv twb ua tas lawm, ces tshuav peb cov no peb tseem ua lig zog. Hnub no peb muaj li ze 30 leej ntawd hnub na. Twb cog kiag ib ze pem lub qab tsev pem no los lawm, ces ze no ze loj zog xwb. Tshuav tas no ces qhov no nrad no ces ze me me ais ntawd na. Ces no ces nag hmo peb rho yub kab ces coj 10 tawm leej zog rho yub kab ces rho tas ces twb cog ze no lawm thiab. Yub kab mas nyob nplawg pis ntiag no puag nrad na. Qhov no puag nram qab txij kiag li qhov ntsis tag pom dej dawb paug thiab yub kab, pom yub kab nyob nplawg ntiag no ces nws yog kuv li os. Tuaj peb los peb cog ua ke na, cov niam cov txiv txhua tus, cov phooj cov ywg, nej cov nyob txawv teb txawv chaw, nej cov ho mus khwv noj khwv haus rau ua laj ua kam los yog mus khwv noj khwv haus rau hoob cav hoob ngas, mus rau tej, mus vaj mus rau tej tsev zoo zoo mus ho mus nyob lawm xwb. Nyob lawm xwb peb ces cov ua liaj ua teb ces peb yog tub liaj tub teb ces peb kuj tseem khwv noj li no na, tseem nyob li no. Tus loj tus me los tuaj cog tas li na. Los peb cog ua ke os, hnub no seb peb cog puas tas na. Txhua txhua xyoo mas yog coob li no no ces tej zaum tas tas su dua tej ntawd xwb kuj yeej tag lawm thiab kuj yeej muaj. Los peb cog ua ke na. Tib co zog pauv lawm xwb, yog peb sib pauv zog xwb nim no zog kim kim ces peb tsis ntiav lawm na. Yog cog tag nrho zes loj, yub kab ntsuab ntsuab yog cog tag nrho tsis yog daj daj yeej ntsuab xiab. Nej ua heev tas tsis ua su noj li. Tej zaum peb cog li thaj tsam li 2 moos tej ntawd tej zaum tas na. Kuj tsuas ntau kawg pem kuj coob kawg thiab. Sawv daws ntuj, thaum ntuj tseem ntxoov ntxoov no na sawv daws ua heev kawg tab sis ib pliag tshav kub kiag mas tsis lo di na. Ncauj dej yog qhov no. Los peb sib cog sib cog cog los puag nram qab lawm. Tej no ces tsis ua ib ze, tsis ua ib pab, nyias cog nyias ze na, qhov no nrad cov yub kab me, cov ze me me lawm. Yog luag hais tias ua dab tsi los swb neeg coob no ces li no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yom. Swb neeg coob no ces li no na. Pem lub tsev no los diam os, tab sis mas yog neeg tsawg tsawg mas ntshe yuav cog tas twg twg txog qhov no na. Tab sis mas kuv lub tsev liaj lub tim no tsis yog lub pem os. Neeg coob coob ces tib ntsais muag 2 xuab moos na, cov 2 xuab moos los kiag puag pem los rau qhov no ces ze liaj me me ces ua liaj qib ntais xwb ces cov ze liaj no tsis loj na, cov ze liaj no muaj thaj tsam li 20 khub 30, 20 khub 30, 20 khub 20, 10 tawm khub 20, 10 tawm khub 10 tawm no xwb na, cov liaj me me ais. Ntsia mas lawv ib pheem xwb, cog mas ib sij tas ib ze. Peb twb cog txog puag nram ib nrab, sij hawm no twb tsis tau tas su na. Kuv cov zog lawv hais tias lawv yuav siv zog heev kom no noj su ces pais tsev no na. Tshuav no nrad na, tshuav ib ze ob ze, tshuav tsib ze na. Tshuav tsib ze tiam sis mas dua li ces cov ze me me thiab tsis loj na. Ces ntxiv ze no ces yog rau ze. Ces cov yub kab muaj yub kab pem ob ze, ob ze, peb ze cov yub kab pem no ces tshuav muaj xya yim ze tab sis mas peb nyuam qhuav cog 2 xuab moos tawm na. Twb tas pem los ces lawv yeej cog 2 xuab moos tawm ntxiv kom tas no. Leej twg tsis hais pauv zog kuj xij los yog koj ntiav zog kuj xij. Koj niaj xyoo yog koj coj neeg coob coob cog tas ntxov zog ntxov zog kom cov zog txhob nkees nkees, ces xyoo twg los koj mus hais zog yeej laib na. Koj mus hais zog yeej laib, yeej laib zog dua, txog hnub koj cog lawm ces koj hais xwb ces yeej laib zog dua. Koj pauv zog no los koj mus lawv yeej kam dua. Muaj qee tus koj pauv zog lawv yeej xav pauv zog, yawg pauv lawm hnub laj laj mus pauj yawg vim yawg coj zog tsawg tsawg laj laj cog dhau hnub no ces lawv kuj laj laj. Pauv zog kuj pauv mas, muaj nyiaj yus tias tsis yeej pauv zog pauv kuj pauv mas. Lawv yeej yog lawv paub tias yus yeej pauv kuj thiab yus zog yeej coob coob, ces lawv hnub tuaj pauj yus los lawv yeej tsis laj. Kuv daim liaj no ces pom qab tib yog tias cog kom tas, sawv ntxov cog kom tsaus ntuj 8 xuab moos li, sawv daws ua zog thiab sawv daws cog cog ces 20 leej na. 20 leej ces cog tas li ntawd, tab sis mas kuv niaj xyoo yuav li 30, 28 mus rau 30 tsis pub lus tus lej 28 li. Ces niaj xyoo yeej cog tas tas sub dua, tej xyoo tshav ntuj kub kub no ces cog tas 2 moos na. Ho tej xyoo tshav tsis kub li no na, zoo li tej hnub no, hnub no mas tshav tsis kub kiag na, twb yuav tas su no tshav twb tsis kub na. Ces cog tas ces mam noj su los yeej tau na, tus lej 12 moos yeej cog tas li tab sis mas kuj kheev kav ntawm qhov niaj xyoo thiab tshav kub thiab tshav tsis kub thiab los peb mus cog ua ke dua, dua nrab kiag lauj. Txog kiag nrab los yog dua kiag nrab na, ces xav tias tej zaum cog tas su ces qhov no nrad ces tas kiag los yog los tshuav kiag ze puag nram qab no na. Los peb sib cog mus cog ua ke. Xa lus kiag nram qab lauj, sib no 12 moos tawm, yuav txog 1 moos na. Peb noj su yuav luag txog 11 moos ces peb twb noj su lawm ces kuv cov zog hais tias yuav tas lawm ces noj mov tsuag tag nrho ces rov qab mus ua tsuag kom tas peb maj mus tsev os no. Lawv tsis so na, pom qab tib mas 1 moos mas tuaj nqis tab sis mas no 1 moos twb cog tas, sawv daws tsuj zom zaws na. Xa lus kiag li no, peb cog tag nrho li no los na, cog tag ntau tas tas na. Qhov no ti nkaus puag pem lub tsev pem no los na. Tas kiag lawm, tshuav kiag ob zeg me me pem lub qab tsev pem no ces kheev kiag tas ces laib mus tsev lauj. Lawv mas siv zog tas tas na. Yeej paub tias tas xwb xwb li no mas lawv mas siv zog tshaj plaws pab yus thiab. Cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov npawg, cov lawm nyab lawm nus, lawv mas siv zog tiag tiag pab na. Tsam no pib tshav kub lawm na, pib tshav kub lawm. Tas zom zaws sib tw los mus na. Ua tsaug cov niam cov txiv txhua tus na, nej kuj nrog kuv cog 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 tas ntuj no tag kiag thiab. Tas lawm, peb sib cog pais.